morning. Tara, samahan niyo akong mag-rides. Let's go! Oo. Tara na! Sige, sige. Sige, sir. Ano, boss? Sundan mo ako. Sige. Tara. Sige po. Okay na to? Thank you, ah. Salamat.